thiab tso tas. Tab tom rau su noj. Peb tuaj de taum, peb de rau su noj lawm. Coob tiag. Laj laj ncw ces saib txaus ces sawv daws txiv kiag txiv ntxawm. Zaum txiv kiag ntxawm koj txhawv los txiv ntxawm zaum hab cas. Tiav tsis txhua los. Saib yog saib puas txaus. Nkawd no ne. Qeeb kiag qhov zaub no. Qeeb kiag rau saum lub tais mov koj xwb. Tsis muaj tais na. Koj cia tso koj ne, tso tais, tso hau tais. Zaum lawm, zaum noj saib ua cas no. Na. Puas tshuav na? Tshuav niam ntxawm ne. Niam ntxawm Lias tom no tshuav ib qho chaw ne. Ha, niam ntxawm Lias ces koj zaum tod ob tug mam noj koj mas. Ees zaum no ne, nyob no ne. Niam ntxawm ob tug noj ob tug tom koj los peb noj tom no. Noj kiag tsam nej noj tsawg. Los mus koj zaum tod, koj neb tod. Nej qee ib qho ib yam rau ob tug mog. Lawv nej cov zaub koj saib ho ntau nej qee ib qho ib yam rau ob tug ne. Zoo saib, zoo saib, coob coob zoo saib. Mas khooj. Tsis nyab koj tsis noj diav. Tsis nyab ces los peb qev. Ces tis nyab ces los peb qiv os. Ntxawm ces muab, tis nyab koj noj rab no yau rab. Noj kiag mas, sawv daws noj kiag. Tis nyab, koj tuaj rab koj yau tuaj ib rab os. Ob tug ob niam txiv ob tug hmo ntuj twg noj ke ces. Meem kawg yom. Leej twg yuav nqaij qaib, leej twg yuav nqaij ntsuag xwb. Yog qab os. Nyuam qhuav cov tab tau xyaw kua txob. Lawv nej tais no yog dab tsi nej thab qheb no? Saib nej tais ko yog dab tsi? Nqaij txhiab nqaij ci os. Tsis txaus ces faib peb tom no xwb. Koj tso no, Paj Suav. Yog, tso qaib neb noj kiag. Tsis tas hais li, niam ntxawm tsis nco qab txog niam ntxawm yuav nqaij os. Es cov mov no yog niam ntxawm lawv cov vaj los koj cov tiag nyab? Hais los mas, nej pom tais nej hais los. Coob no qab os. Lawv nqhis nqhis nej cov ntsuag no. Puas yog? Qab. Es dab Nuj ne, dab Neeb ne, mus, es tsis tuaj? Yog ntshai twb thauj tsis los tuaj ntxawm. Ntag koj auv puas los yam npaum no tais diav na? Ua twb yog Nuj Ntxwm ob tug, yog ib leeg zeem ua tsis los su rau npaum no tib neeg noj yom. No los. Ua koj twb yog los. Cov vau laus nyiam no twb tau los pem yom. Me nyuam ka vau ces ka tsawg. Cov dej tsis txias pem no txiv ntxawm, cov ko txias txias. Ntsw kiag kua txob noj yog tsis ntsim. Ua cas loj luaj no ntxawm. Pab ntshis he. Tab tom zoo saib, saib kawg. Tau peb noj mov tag no mog. Puas tas los thawj tag ib txhia tej yom. Tav no, tav no vauv mam tuaj nrog niam tais ib hnub teb tuaj tsis nco na, ces vauv tsis los txog tej laj.